Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Fami, ki pozision? Siloy, pa siloy? Ala mo la, lom qu'on appelle Master Kulfi Malai, loy siloy, diten persi, pomdamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Famili, zordi se momem ki pe prezant sa emision la, an direk live, an difere de nou stidio, parski nou prezantater atitre inn pran enn lokal zordi. Famili, zordi nou pou ena le deziem epizod des Experts Gro Kayou, e nou pou ena osi nou ze konkour kot zot pou gagn lasans gagn enn linet soley an kado de Eye to Eye Optical. An pasan, bann fami, mo teni a felisit Eye to Eye Optical, parski zot finn gagn plis ki 100 000 like lor zot paz Facebook. E pou sa lokazion la, zot finn desid pou donn enn tigit plis kado. Ki ou dir? Siloy pa siloy? Ale fami, avan tousala, a la demann d'enn famili tre spesial, nou pe prezant zot enn artis ki'nn fer enn remix avek sante I Want to Break Free. Nou chek li ansam, fami. Mo'nn gagn kout deksi, mo'nn gagn kout deksi, mo'nn gagn kout deksi ar mo fam dan lakaz, ar laraz pa fer tapaz. Mo'nn gagn kout deksi. Ayo, ayo, mo'nn gagn kout deksi. Li'nn kas mo lalev, li'nn kas mo lalev ar so kaba, tourn mo tie lebra, mo minn. Li'nn kas mo lalev. Ayo, ayo, li'nn kas mo lalev. Si mo koz boukou, pa tou koze ki mo kapav vinn rakont ou. Li pou tourn mo likou, li pou kraz mo moul kou. Pa le gagn kout deksi, oh, ni manz dipin rasi. Pa le gagn kout deksi. Ala li la, famili, mo espere zot finn apresie sa klip la. E mo teni a presize ki okenn deksi napa finn gagn maltrete pandan sa tournaz la. Famili, zot rapel ki lane dernier nou ti lans enn casting pou dekouver la nouvel star de Crazy TV. Me malerezman, nou pa finn reysi gagn personn. Se donk pou sa ki sa lane la, nou finn desid pou reouver casting la. Anou chek ansam, fami, kouma sa premie zour odision la finn pase. Prosin kandida pou le casting, ou kapav rantre, silvouple. Bonzour. Bonzour. Kouma ou apele? Roze. Roze Ledan Pike. Roze Ledan Pike? Wi. Wi, donk ki ou pe prezant nou pou sa casting la? Ekoute, mo vinn la, kouma dir, pou prezant zot mo nouvo morso. Ah, ou bizin enn morso pou nou? Wi, enn ti seka, prop konpozision. Eh ben. Wi, nou pran boukou letan, hein, li bon mo pas sa mesaz la. Nou artis, ou kone, nou pran boukou letan. Ena ki ekrir ninport kwa, kouma dir, vit fe, bien fe. Mwa, mo pran letan. Ou kone, deza, mo explik bann telespektater ki pe gete. 2 an, sa inn pran mwa pou fer sa morso la. 2 an? Wi. Non, kouma dir, zis pou kouma dir bann text, parol. Lot 1 an la, kouma dir, zis pou met lamizik. Mama. Serse, mo gagn bann inspirasion, mo ena inpe partou. Me sa, montagn, partou. Bann larivier. Ok. Kapav fer sa ti morso la. E mo espere ki ti morso la, se kontan. Ah wi, mo espere, si 2 an sa inn pran ou, dapre ou, bizin hit sa. Hit net sa. Ale, be, large. Large. Nou ti atase la. Ah, ou kontan mazine. Ou kontan mazine. Dan lafami koumsa. Enn segatie ki plezante. Tre bien. Li la. Ekout sa. Hey, twa! Ayo! Hey, twa! Ayo! Tiray! Hey! Tiray! Tiray! Silvouple. Li res koumsa mem sa? Li res sa sante la, la? Non, mo fer sa, sa koumansman, so lintro sa. Ou kapav fast forward enn kout, wi, wi, bien sir, wi, wi. La, nou fini fer sa, ti la, ti la, la. Lev ou ravann inpe, mo anvi trouve. Wi, wi. Ti la e la la. Ti la e lolo. Wow, wow, wow. Eh, arete! Alo? Stop. Ayo, papa. Non, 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 non. Par pitie. Non, non. Non, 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 non. Hein? Rann mwa servis, non, non, non. Ale. Mwa, mo pou seye, mwa. Non, pena problem. Ale, silvouple, sa va. Rann mwa sa premie parti la, sa. Non, mo panse pou meyer si ou ale. Mo sir, si ou ekout sa deziem parti la, mwa, mo pou dir mwa tou pou ni. Non, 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 non. Bon, la, hut. Hein? Me sa va, hut parad. Hut parad. Non, ale, ale. Ale? Wi, wi. Ale. Non, ale, hein? Pa sa, ale la. Ale, ale. Ale, mersi, ale. Ale, ale. Bon, li di, ale, mo retourne, mo retourne. Wi, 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 wi. Ale, mersi. Ale, ras lavi, ras lavi. Ale, ale. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. La vie en bleu chez Eye to Eye Optical. En ce moment, une sélection de montures sont gratuites. Vous ne payez que les verres optiques, comme par exemple une paire de verres Seiko Super Resistant Blue qui filtre la lumière bleue nocive pour vos yeux et disponible à partir de 4980 roupies. Conditions applicables. Facilité de paiement à travers Rogers Capital ou Sim Finance pour tout achat à partir de 4500 roupies. Pour plus de détails, appelez le 8956. Eye to Eye Optical. See the difference. हमारे देश में प्यार की भाषा जो है वो बहुत एडवांस्ड है। यहाँ I love you बोलते नहीं, बनाते हैं। इस प्यार की स्पेशल भाषा को हम प्यार से दावत बुलाते हैं। दावत, perfectly aged, long grain महक भरा बासमती। मेम साहब कहाँ हैं? वो वेट कर करके सो गए। प्यार की स्पेशल भाषा, दावत। Crazy TV présente les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Rob desam, spesial promosion, rob desam pou zot, medam, mesie, vini, enn dernie reste pou spesial promosion. Rob desam, mesie, ou interese, enn ti rob desam pou madam? Rob desam pou madam mem sa. Wi, pou zom, pou mwa. Wi. Enn zoli rob desam, misie. Promosion spesial, dernie reste. Non. Non. Rob desam, rob desam, spesial promosion, dernie reste, vini, mesie, medam. Kisannla interese? Eh! Ki sa? Rob desam. Rob desam. Ah, dakor. Par kont, ou pena rob novam? Ou zanvie, ou fevriye? Konpran? Konpran? Rob desam, rob novam. Rob desam, rob novam. Ou rob zanvie, ou rob fevriye. Konpran? Rob novam, desam. Hein? Ay, ay, ay. Ki sa dialog la? Rob desam, rob desam, kisannla interese? Un crime vient bouleverser la vie paisible de notre petite île. Enn kadav mor, seri dan bwa. Enn kadav mor. Le mobile, personne ne le sait. Ah, li la, sef. Eh, Boulon. Sa pa nou departman sa, hein, Boulon? Mo krwar pou bizin telefonn lezexper enn kou la. Mais pour le découvrir, nous pourrons compter sur la police scientifique. Une équipe qui n'a pas peur des dangers, au service de la vérité. Il a été tué précisément, et je dis bien précisément, aux alentours de 23 heures. Dapre organizater fet la, avek enn temwin, sa boug la inn lager avek enn lot boug akoz enn tifi. Bon, les gars, passez-moi tout ça au peigne fin. Après Les Experts Miami, Manhattan, Los Angeles, voilà une version made in Maurice. Kouma mo'nn trouv zot la, mo'nn trouv li koumsa mem. Toulede ape lager, zot inn sorti, zot inn ale. Les Experts Gros Cailloux. Dapre ou, se limem nou sispe nimero 1. Exakteman. Wi, Rajesh? Sef, nou fini pas pegn fin partou, hein? Ok. Inn ariv ler pou nou may sa bann lipou la. Alors, qu'est-ce qu'on a? Mo'nn gagn lagrin diri. Mes analyses montrent qu'il s'agit d'un riz basmati long grain. Oration, sa ti kapav diri rasion. Bien comique, bien comique, ouais. Chef, j'ai trouvé une matière suspecte près de la victime. On dirait un engrais non chimique. Les molécules de cette matière m'indiquent qu'il s'agirait peut-être de chocolat. Wi, sokola sa. Non, je ne pense pas. J'ai l'impression que c'est quelque chose d'autre. Franck, fais une analyse approfondie. Je vais chercher le matériel. Oh merde! C'est de l'excrément animal. C'est ce qu'on appelle le tata de chien. Je suis Horatio Caine de la police scientifique de Gros Cailloux. J'ai quelques questions à vous poser. Suivez-moi dans la voiture. Comment est-ce que vous m'avez trouvé ? Vous avez un système de satellite pour me traquer ? Non, je suis allé sur votre Facebook et j'ai vu que vous avez check-in au Hyper Wash de Bagatelle. Écoutez, pour le meurtre, je vous jure que c'est pas moi. Mais selon un témoin, vous avez disparu de la fête pour aller discuter avec la victime. Et où étiez-vous lorsque vous avez disparu ? J'étais allé chercher un truc dans la voiture. Est-ce qu'il y a un témoin ? Non. Mais cette bagarre reste le mobile du crime. Il est en train de draguer ma copine. Qu'est-ce que vous voulez que je fasse ? Je danse avec lui ? Pour l'instant, vous êtes notre suspect numéro 1. Et l'organisateur, lui, pourquoi est-ce qu'il est pas suspect ? Que voulez-vous dire ? Ben, lui aussi, il a eu une embrouille avec la victime. On peut dire que c'est un règlement de compte. pa kone. Li pe rod sa isi, e, wey, atann enn kou, mo rapel twa la. Wi? Kifer ou'nn kasiet nou ki ou ti ena enn lager avek viktim la? Non, la ki pou rod dir mwa la? Koumadir, mwa enn sispe? Ou enn sispe parski ou ena enn mobil. Oh, be savedir ninport ki dimoun ki ena enn mobil, li vinn sispe. Be si mo ena de mobil? Get sa, pa deklar kouyon. Mo sir ou'nn kapte seki mo'nn dir. C'est au sujet du meurtre d'hier soir. Ekoute, misie, mo pena nanye a vwar avek sa krim la, ni mwa, ni mo kopin. Vous n'êtes pas sur la liste des suspects. Vous n'avez pas de mobile. Si, j'en ai un. Voilà. En parlant de portable, en regardant les vidéos de surveillance, on a remarqué que vous aviez pris quelques photos hier. Oui, c'était pour mon Instagram et Snapchat. Mais j'ai pas beaucoup de photos, hein. Vous en avez pris combien à peu près ? Une trentaine ? Juste 1000. 1000 ? Donnez-moi le portable, je dois voir les photos. Dites-moi, c'est qui ce jeune homme ? Ah, c'est Michael, mon ex. Je l'ai quitté il y a 3 mois. Et elle ? Ça, c'est ma sœur. Bon, on va devoir prendre votre portable pour analyser toutes les photos. D'accord. Mais s'il vous plaît, trouvez le coupable. Mon copain est innocent. Ne vous inquiétez pas. Nous trouverons le vrai coupable. Franck, depuis quand tu sors des punchlines ? Bah, chef, pour une fois, quoi. Franck, c'est moi le chef. C'est moi qui sort les punchlines. Alors, qu'est-ce qu'on a ? Vous me parlez là, chef ? Bien sûr, Brian. Oh, sorry. Non, non, il y a tellement de photos, chef, pour l'instant, on n'a rien, hein. Écoute, passe-moi les photos. Ouais. Ça ne nous avance pas grand-chose. Moi, je pense que c'est l'organisateur de la fête qui a commis le crime, chef, hein, c'est évident. Et si c'était vraiment le copain ? On est dans une impasse. Une impasse no entry, no parking, no nothing, là, chef. C'est impasse même, là. Écoute, Brian, je vais te laisser. Appelle-moi si tu as du nouveau. Lanwit si li met so linet, li. Alali lafami, inn ariv ler pou nou zwe konkour. Fami, avan, mo ti anvi remersie zot, parski lasemenn dernier, pou nou deziem zwe konkour, nou finn gagn enn partisipasion rekor. E Eye to Eye Optical anvi remersie tou bann dimoun ki'nn fer enn zefor tag zot kamarad. Exsepsionelman, tou bann dimoun ki'nn tag plis ki 40 kamarad pou resevwar enn kado. Ki ou dir, siloy pa siloy? Ale fami, nou chek ansam lalis bann gagnan de lasemenn dernier. Nimero 1, Kodabucks Moudassir ki finn tag plis ki 220 kamarad. Brian Murugan, Marie-Laurie Corette Agathe, Jogon Haidar, Ray Steph, Alexandre Casimir, Eric Joanneau, Chedi Sheikh Mohamed Javed, Neil Kalika, Gary Mahmoud, Shahir Gobin, Ismail Ali Khan e Arasen Moutoussamy. Alali lafami, si zot si zot anvi partisip dan nou zwe konkour, eben li bien sinp. Saki zot bizin fer, zot bizin klik lor link ki ena dan deskripsion video la. tou bann dimoun ki pe gete lor YouTube osi bizin klik lor link ki ena dan deskripsion la e non pa met repons dan bann komanter. Asterla, si zot anvi ogmant zot sans gagne, zot bizin like, share ek tag maximum kamarad kan zot pe share video la. Ale fami, anou chek ansam kestion pou sa semenn la. Kouma apel sa santer ki vinn pas so odision dan Crazy Star? Repons 1, Roger Ledan Traver. Repons 2, Roger Ledan Pike. Repons 3, Michel Lerouge. Ou repons 4, Justin Bibron. Ala li la fami, mo retrouv zot tre biento. Disi la, bonn sans e keep cool, man! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été aussi présenté par Eye to Eye Optical.